Kan dimakan. Ah. Bu, kalau obat buat sayanya ada nggak, Bu? Ada. Mau deh, Bu. Kemarin udah beli di apotek, udah habis, masih aja mampet. Mau dilengkapin apa obat kulit doang? Buat saya, buat flu aja. Ini lagi cek. Lagi, Dek, Dedek. Tapi ntar efeknya ngantuk pas mau tidur aja malam ya. Ya malam nggak bisa tidur, hidungnya mampet, ya Allah. Mampet tuh nggak enak napasnya enak. Mantap Dede. Malah dideketin tuh, dipegang sendiri. Ini dipegangin nggak boleh dilepas ya? Ya ini nggak dilepas. Ah. Ayo gitu. Hmm? Gitu. Oh. Gitu. Enak gitu. Ah. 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 Di hidung apa di mulut? Hah? Di hidung apa di mulut? Hidung boleh ya, mulut boleh. Ini lagi. Oh. Lama banget rekamnya. Kelar. Udah kelar. Lama lah. Berapa menit ya? Udah tahu. Ini masih ada sayuran. Aku sering aja. Oh, sampai habis. Ya.